Nyob zoo no kwv tij na. Neb ua siab ntev, kuv hais ob nyuag lo lus Mis Kas tso. You know when you have a great life, when you return home from your daily professional occupation, and at the front door, you greeted with love and joyful from your wife and your scion. And at the table, fine delicacy awaits you from the long days of hard labor. You know, that's when you know you have a good life. You know, so my advice to some of you fools is that reevaluate your life. See what status you are at it right now, you know. But anyway, hnub no na, tus hluas no ua dhau kev dhau cai lawm. Kuv tsis xav teb yawg no los cas pes yuav tau tuaj muab tus me nyuam tsaub no ntswb pov ntseg me ntsis. Qhov hais tias nws tau zoo nyob tsis nyob twj ywm nws yuav tuaj nrhiav nws txiv na. Kuv twb hais, kuv tsis yog nws txiv na, nws pheej los rub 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 kuv sab ceg ris. Kuv tig qaub ncaug mus ntsia nws na has, thuib, tsov tom kav tsaub, kuv tsis yog koj txiv na. Koj xav paub koj txiv yog leej twg? Koj txiv ces yog Siv Yis los mas, Siv Yis ntuj neeb Hmoob tus cawm seej na. Tus no na kuv qhia nej kwv tij. Kwv tij na, hnub no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws txhua txhua tus na. Hnub no kuv muaj me ntsis lus yuav los hais rau nej ntsej muag Hmoob uas Meskas los sis yog ntsej muag dev vwm uas nyob rau teb chaws Meskas na. Hnub no kuv nyob kuv vaj kuv tsev na, nws tsis sau ntawv tuaj comment tuaj cem kuv hais tias kuv nim yog ntshaw nyiaj kuv los ua kom tau nyiaj no na, nws tias kuv tshooj YouTube no kuv ua kom tau nyiaj no na. Thiab nws tias kuv nim yog dev xwb, kuv tseem hais lus tsw tsw kuv niam cov mis na, los sis nws kom kuv kav tsij muab tiv tes lig kuv niam lub pim no na. Kuv tau hais txog koj, kuv tau nug txog koj tus koj npe los, tus qhau koj los. Koj kuj mus saib kuv daim video kom zoo me, kuv tau hais lo lus cem koj mas, kuv tau hais lo lus tus qhau koj mas. Kuv tsis tau hais na. Tus no na, qhov daim video nws tawm tsam mas nws tawm tsam tsis yog kuv os, nws tawm tsam ib thaub Hmoob mus comment rau nws. Koj hais tias koj nyob koj chaw, es nws cia li sau ntawv tuaj tawm tsam koj, es ua cas koj chim ua luaj na me nyuam tsaub? Koj tsis yog nyob koj chaw tshav ntuj na, kuv mam qhia koj. Yog cas yus tsis paub li lauj. Es hlob Li Nyug nyob hlob Li Nyug ne, Maiv Vaj. Hlob Li Nyug nyob hlob Li Nyug chaw tshav ntuj na. Kuv twb tsis tau hais txog koj tuav koj npe, kuv tsis tau cem koj, kuv tsis paub koj leej twg na. Es koj twb sawv tuaj tuav kuv npe tuaj cem kuv ne. Es zaum no lawv sau ntawv tuaj cem koj no ces hais tias koj tsw tsw zoo li quav pim no ces koj chim koj npau koj sawv tib tug niag dag ntsuav ntswg hlauv leg li ko los ntag, me nyuam. Yog na, koj hais thwj lawm, koj tsis yog tsw quav pim os, koj tsw phev na, koj tsw txiv neej yawg cov phev na. Yus yog ib tug tib neeg yus sawv los nrog ntiaj teb tawm tsam, es yus tawm tsam lawv tuaj comment yus es yus cia li yuav npau pa tuag chim npaum koj na. Kuv twb tsis chim rau koj lauj, me nyuam lauj. Kuv nyob kuv chaw tshav ntuj na, es koj cia li tuaj tawm tsam kuv tuav kuv npe es kuv twb tsis xav teb koj na. Kuv yeej tsis xav teb koj li, tab sis cas pias Koj sawv tib tug niag dag ntsuav los quaj vwm leg ntswg hlauv leg li koj es kuv thiaj xav tias ntshe kuv tau muab koj cov tshuaj rov qab rau koj noj no na. Kuv hais koj na me nyuam na, yog koj yog tus tub hlob ces kuv yog txiv ntxawm, ho yog koj yog tus tub hlob ces kuv yog txiv hlob lawm na, ho yog koj yog tus tub ntxawg ces kuv yog txiv ntxawm. Koj yeej yog me tub me nyuam lawm, kuv yog Hmoob Vaj los mas. Siv yim ntuj neeb Hmoob tsawm seej ntawd los yog Hmoob Vaj thiab los mas. Tam sim thaum ntawd yog Hmoob Vaj tom hav zoov xwb lauj. Es phem los Hmoob lawv cav los tsuas cav Hmoob Vaj hais tias txiv yawg aim nyab no. Yog lawv muaj tseeb na, kuv qhia koj na, yog koj tsis paub no na, kuv twb xav kom koj tuag twj ywm, koj tsis txhob muab koj lub qe piav no los, koj piav koj lub qe los ces cia kuv piav rau koj na me nyuam na. Npawb ib kuv qhia rau koj hais tias kuv tsis yog koj txiv os. Lub sij hawm kuv ntsib koj niam ntawd mas ib nyuag vuag lawm, zoo li tej niag cua daj cua dub es tib cua ntsawj nej lub tsev ces tag nrho ces phev los tag nrho ces kuv mus kuv lawm xwb na. Kuv tsis yog koj tus me nyuam, kuv tsis yog koj txiv yug koj na. Kuv hais koj hais tias kuv nyob tim no kuv muaj kuv ob nyuag tug, kuv hlub hlub, kuv hlub nkawd heev. Kuv tsis xav qee nkawd lub qhov ncauj los pub koj noj koj haus os. Koj yog me nyuam tsaub me nyuam hav zoov xwb na, kuv tsis paub tseeb tab sis kuv qhia koj yog leej twg. Koj yog Xaiv Kaub tus tub na. Lawv hais tias yawg aim nyab no, Hmoob Vaj no tsuas cav qhov tias yawg aim nyab no ces yog los mas, Xaiv Kaub yog koj yawg los mas. Siv yim ntuj neeb Hmoob tsawm seej no yog koj yawg. Koj yawg puas yog tsoob koj niam ces cia muaj koj. Siv Yis los koj yog koj txiv, Siv Yis los koj yawg. Yawg deev nyab ces yog qhov no ntag ho. Tus me nyuam tsaub, tos lawv muab koj cem hais tias koj tseem tsis tsw quav pim no los. Es kuv nyob kuv chaw tshav ntuj es koj tuaj cem kuv tuaj tuav kuv npe, kuv twb tsis chim na, twb tsis mob kuv siab na. Es ua cas tus nyuag ntsej muag los ntswg ntsuab ntawm koj es lawv comment rau koj es cas koj yuav npo pa yuav tuag na? Koj tsis tau tau keej txaus na, koj tawv tsis tau tuab na tub na. Kuv tsis xav los ntuas koj los cem koj li los cas pias hais tias ob peb nyuag hnub no koj ua dhau kev dhau cai loj tiag tiag li lawm na. Yus tseem mos mos ab mas tseem ntxais ntxais mis mas yus txob tawm los mas. Koj hais tias koj zoo nraug, ntsej muag ntawm koj na, ntxais kaus, ntxais kaus li koj es twb zij qhov ncauj lawm na, di ncauj twb zij tas lawm na yawg. Me nyuam, koj tseem tawm tsam los cem koj txiv thiab koj yawg los? Koj txiv Xaiv Kaub los tsis koj yawg Xaiv Kaub na tib tug xwb na. Koj txhob khav hais tias koj muaj nyiaj thiab mas me nyuam. Ua cas? Koj khav koj muaj nyiaj, koj khav koj ntaus neeg, tsis tas li koj tseem khav tias koj tua neeg, koj muaj phom tua neeg thiab. Kuv qhia koj na me nyuam na, hluas hluas li koj tseem tsw tsw phev nyoos, tsw tsw phev nyoos li koj mas kuv hais rau koj hais tias txhob xav li koj, koj lub hlwb koj khiav yuam kev lawm, koj lub hlwb koj khiav tsis meej pem na. Tej zaum mas cas pias hais tias koj yog me nyuam ua li kuv rov qab hais, koj yog me nyuam 4 hlis 5 hlis xwb puas yog? Koj lub hlwb khiav tsis meej pem, thaum muaj 4 hlis 5 hlis xwb ces koj niam twb xya koj lawm ne puas yog? Xya koj ces teb chaws tim ko mas tsis muaj fwv fab ncu os, ces lawv muab rau koj, lawv muab koj ncu ces muab rau tej niag maum dev tej niag maum npua ncu koj xwb ne me nyuam. Koj peb hlis plaub hlis koj niam yug koj tawm koj niam lub plab los mas koj twb yuav luag tuag tiag, yog tsis muaj tus maum npua maum dev muab koj ncu, es muab koj puag kom sov ces koj ces, excuse me, koj ces twb rov qab thawj thiab dua tiag me nyuam. Kuv hais no rau koj na, Maiv Vaj na, ua cas muaj npe ntau luaj li koj lub npe tsis hu Maiv thiab? Me nyuam, kuv qhia koj hais tias hlob Liv Nyug tsis muaj sij hawm nrog koj, tab sis cov pes koj ua dhau kev dhau cai dhau lawm. Koj nyob twj ywm na, txij hnub no mus txhob tawm tsam ntxiv los. Thaum twg koj hwj txwv kom nyos koj hais lus li hlob Liv Nyug hais mas koj cia tuaj tawm tsam na. Koj tsis yog Hmoob Vaj os. Xaiv Kaub, Siv Yis Ntuj Neeb, Hmoob tus cawm seej ntawd tsis yog Hmoob Vaj na. Tus ntawd lawv khaws tom hav nyom los xwb os. Nws lam tau siv lub npe hais tias Hmoob Vaj xwb tab sis nws roj ntsha tsis yog Hmoob Vaj na, ces koj tsis yog Hmoob Vaj thiab os. Rov qab xav yus tus kheej na. Tsis txhob tawm tsam los ua dag ntsuav tias Hmoob Vaj rhuav plhu cas qhov twg los Hmoob Vaj, qhov twg Hmoob Vaj. Twb yog muaj Hmoob Vaj tawm tsam cia li muaj tswv yim na. Hmoob Vaj ua nom ua tswv cia muaj tswv yim, muaj dab tsi ib puas tsav yam los Hmoob Vaj taug tag na. Tus niag ntsej muag ntswg ntsuab ntawm ko na, koj hluas hluas xwb na me nyuam. Hnub no hlob Liv Nyug tuaj hais koj me li no, muab cha las lij koj pob ntseg me me li no na. Yus tsis tsw phev nyoos mas yus nyob twj ywm na. Koj puas paub tau yus tsis tsw phev nyoos? Coj mus xav lo lus no tsis tsw phev nyoos ua dab tsi lawm. Thaum koj nyob koj niam plab no ces lawv txuag phev pib pib paj paj los rau hauv xwb tiag. Koj tseem tsis tsw phev nyoos nyob twj ywm na. Tsam ib pliag ces koj ciaj khaub os.